Moñe'ẽra hesa'ỹijo ypaka'a. Oikóje peteĩ kuña hógavera guasúpe. Ojegua ha omohyakuãvupa potávo. Hesara Ñandejáragui ha omanova'erãhágui. Hógarovái oguereko peteĩ yguasu. Ojerepáva hese yvoty hepyeta. Hembiguaikuéra remiñotỹngue mitãicha omongakuaáva. Upe kuñakarai rerapegua oguereko jagua ha mbarakajaita omohyakuãvupáva ha oguerochichíva ára ha pyharépe. Ha'e oñembokateháicha. Hetérente oñangarekóvo ko kuña naig̃uaig̃uiséigui ha hesarái tapiáva hi'ãngágui. Peteĩ ko'ẽ og̃uahẽ hóga rokẽme g̃uaig̃ui pirumi Tupã Mba'ejára. Ojerure chupe ka'ami. Opa ka'a he'i jahéi vai osẽvo. Che ka'ýpe g̃uarãnte ne'írãko arambosa. Tereho ehekasevoi upe che ykua jere rupi rerambosasẽro ha opa ka'a ha'émaniko ndéve. Mba'éichatamora'e he'i chupe ohóvo Tupã Mba'ejára. Oiko ndehegui yvyra ha reguývynte upéichevoi reka yguasu jerére nepy'ã hatãhaguére. Opa ka'a osapukái chupe ipaha ha opuka soroguasu oikevo ikotýpe. Uperiremínte ho'a hupápe ko kuña jejapógui ija'ỹva ipirépe. Mba'asy hechapyrã okaru hetére ha oñeñýi javeve heñói ipirégui tague overapáva porãgui. Peteĩ ka'arupytũ ohetetyvýro asyvéi chupe mba'asy ha omoakunuchimbávo oiko chugui guyra. Opu'ã oguata sãmbukumbuku yreka hasẽvoi ojo'óvo. Upe pyhare guive ojehecháko guyra pyahu omimbipáva jeguágui. Opa ka'a ypaka'a osapukái aguape apytépe. Tembiaporã ambojoaju oñondive. 1 con flecha. Ñe'ẽ he'ise jojáva sinónimo he'isépe vagina. Hesarái naimandu'ái akóinte tapiánte guasu tuicha oguerochichíva ohayhúva pirumi po'imi. Ñe'ẽ he'ise joavýva antónimo oñembojeguáva oñembovai. Hesarái imandu'a tereho eju py'ahatã py'aporã opuka hasẽ. Ahai máva rehetépa oñe'ẽ ha mávare avei oñe'ẽ moñe'ẽrãme. Ha péicha ñambohovái. Oñeñe'ẽ ypaka'áre ha avei kuña ha g̃uaig̃ui pirumíre. Aiporavo umi mba'e ojehaíva apytégui. Mba'éicha umi tapicha oñeñe'ẽha ha ahai. Kuña iviru hetáva. Ivýpe jahaíta. Ipy'ahatã. Kuñakarai kate. Hógaporã. Iñaña. Oikoporã. Hymba heta. Tupã Mba'ejára. G̃uaig̃ui pirumi. Oiko asy. Imboriahu. Ag̃uenohẽ ko'ápe moñe'ẽrãgui he'ihápe mba'éicha kuñakarai róga ha jahai. Hóga vera guasu ojegua ha
oñemohyakuaavupa.